If him go fit give me reach 20 rands, 25 rands, me, I dey capable. And finally, let his microphone be a confirmed one. Mama, abeg, I no understand microphone. You no understand. Okay, like the person need get phone. No, microphone be the agbola. Guy, you no see as I dey? Ah, you go fit carry me up, carry me down, upstairs, downstairs. You no see me, ah, look me, look me, look me. Mama. Mama, look me now, mama now, mama now. Mama, mama, abeg now, if you just try this guy, abeg. Guy, I wan spend 100,000 for you so that you go search for better man for me wey I like, wey go make me feel like a full woman. Alright guys, you already know it's your guy Eze Reloaded on another episode of Fresh Blind Date. Please and please guys, I'll continue making this appeal to you guys. Please, if you know you are coming across my page for the first time, do as well to like, comment, share my video, guys. And guys, we open up for an advert. You know, see any advert you want me to run for you, understand? Just light my DM. I go run am for you ASAP. Stop playing. Guys, let's get to know themselves now. Bro, your name? Small. Sorry, abeg, you say? Small. Small. Yes. But bro, you no look small o. Yes, AKA Small Boy Mighty. You be small boy. Mighty. Mighty. Yeah, sharp. Bro. Omo guys, this one choke o. Small boy Mighty, stop playing. Mama, abeg, your name again? My name is Great. Great. Yes. You can also call me Mama G, the short form of Great. The short form of Great. Okay, now Mama G. Yeah. Stop playing, guys. Omo, this one choke. Bro, I for like know your spec of girls again. Yeah, bro, I don already text you this thing. I don already text you this thing now. I tell you say my spec of girls na girls wey dey tall, fair, get yansh, get ass. Na that kind girls wey me I like so. That kind girls wey Small dey deal with. Wey Small but Mighty dey deal with. Yes na. You say, abeg, make I hear again your spec of girls. You say tall, fair, get yansh, get breast. That kind girl wey me Small dey deal with. No look me finish. No look me. No, no be say I dey look you down o. No, me I know say normally you sharp. Normally me I know say you sharp. Sharp. Okay, like this, I for like know wetin be that one thing wey be say if you just carry your eye see for woman body dey ginger you. That me like this so that me I just need sugar mommy like wey me I go dey just feel alright with. Na sugar mommy go just keep me in the normal position where I dey so. So wetin you just dey look for na sugar mommy? Yes na. Wow, stop playing, guys. I hope say wetin I get in store today you go like am. That man just see am, man just see am. Make you just see am. Stop playing. Mama, abeg, I for like know your spec of guys again. Wow, that's a very nice question. That's the kind of question you ask Mama G. Wow, stop playing. Well, the kind of a guys I like and I cherish is let that guy be tall, slim, has hairs all over, and finally, let his microphone be a confirmed one. Mama, abeg, I no understand microphone. You no understand. Okay, like the person need get phone. No, microphone be the agbola. I mean, make the agbola, make it be confirmed. Mama, abeg, I no know wetin be gbola o. Ah, you no know wetin be agbola? That thing wey dey under, after the belly, after the belly. Okay, the navel, the navel. Navel after the belle, navel dey inside the belle. I mean that one after belly, that one wey Mama G dey make am feel Mama G as per woman. Mama, abeg, I no understand. If you just explain give my viewers there. When I talk about the agbola, I mean that one wey dem dey carry dey pee. That one wey dem Oh, okay. Wow. Okay, Mama, na the agbola you dey try explain dey give me. Na the agbola wey I dey call microphone because I like the one wey dey like that. If you see as we dey refer as microphone, na him we Mama G we dey refer am as microphone. Na our language be that. Okay, Mama, you prefer the big gbola or the small gbola? As the name implies, microphone. Na him I want. Okay, me big gbola. Make e be confirm. When I talk about confirm, na general. Mama, like you prefer that big one o? Yes o, I prefer that one wey go fit do left, right angle, wey go fit do up and down, carry up, carry down. That is why I say I need a man wey dey tall, ginger for her. When I talk about shoulder, her shoulder dey gbam gbam, get legs for it. Then e come get confirm microphone. Ha, Mama, I hope say wetin I get in store today you go like am. Let me see. If I can see, I will now see. Seeing is believing. Seeing is believing. Yes. But wetin I just get in store today, eh? No, I no tell una wetin I get in store. I know say this one sharp. I know say you go just like am. Ah, make I see now. We, when we see, we know wetin we want. When we see, we believe wetin we see. Stop playing, guys. All right, guys. So once I count 1 to 3, Mama, once I count 1 to 3, understand? You both will turn. You turn, face each other and see what I have in store for you. Bro, once I count 1 to 3, understand? You turn and face each other and see what I have in store for you. Stop playing, guys. One, two, three, and you turn. Wow. Mama, before the guy just open him eye, understand? By the scale of 1 to 10, can you rate him? Well, what I have seen, actually, is not what I told you. But with what I have seen, let me see how the guy go be. You go be humble. How he go fit play his ball. Okay, like how many fit give am? Scale of 1 to 10, how many fit give am? Ah ah. You know, as per Mama G, me, I no dey fit accept 10 o. If he go fit give me reach 20 rands, 25 rands, me, I dey capable. That is why I say my name be great. Okay, now, Mama, by scale of 1 to 10 now, how many fit rate am? Well, I fit give am like 5. Then as time goes on, let me see how capable he is. Then I can now join other ones. Wow, to make it 10. Stop playing. Bro, how far now? You go unveil yourself now. Now you see wetin I get in store for you now. Stop playing now. Unveil yourself. Stop playing. Just open and give me. Bro, how far? Check this out. Just come closer. How far? Check this out. Do the voice. Bro, I say you don do am. Chai. Bro, I say you don. This one. Now you come be my G now. Now you come be my G. Now this kind thing I like now. This one sharp well well, sharp. Now this one you don need knack my DM. Yes now. Wow. Mama, the guy talk say you sharp for am o. Ah, he go fit do the thing. Guy, you go fit play the thing. I think as you can see, as I dey, money no be my problem. You understand? If you go fit get humble, wetin I tell you make you do, you go fit do. You no get solution for my own side. Mama, abeg, like, you go just explain the thing wey you want make him do for you. Ah ah, wetin I want be say, you go fit knack. Bro, first of all, make I ask you. You go fit knack? Wait first now. That make we see inside that place. That make we meet for that place. Which set you wan meet, bro? Make we meet for bed. That time you go know. Tonight we go Royal Rumble. Mama, you dey hear wetin dey talk? He say we don meet for bed. Today we go Royal Rumble. You no know how they dey fight for you, na so we go fight for bed. Forget. Mama, this guy sharp o. Guy, you mean am? Ah ah, if you mean am, because as I dey see you small, my own be say, as I don already tell you, guy, say I like person wey dey microphone. But if him dey small, him go fit make am like say, like tall person wey get big microphone. Where we go now, he go fit do the ranks. Like, Mama, how many ranks you dey go? I don already talk am say make we start with 5 rank. Thereafter, you go fit join other ones. Bro, see how we go. How far? You go fit go 5 rounds? I can go. I can even do 7 rounds. Mama, you dey hear? Him say him fit go 7 rounds o. Guy, you no see as I dey? Ah, you go fit carry me up, carry me down, upstairs, downstairs. You go fit carry me as I dey like this. Mama, hey, Mama, you don see the Mama, see am. This thing. Forget. Oh, bro, abeg, just do am again, give me. You see this thing? Ma, see your muscles. Stop playing, Mama. You don see am? Ah, guy, wetin I dey see? Well, I just dey see like say I dey see, because I wanted a man, guy. You know the kind of a man wey I tell you say I need. But if him no know say him go fit do, carry me up. No be me go carry am. Na him go first carry me. As I dey like this, as I tall like this, whether him go fit carry me, we go. You go fit carry Mama? Try, ma see you go fit carry Mama. Mama, ma see you go fit carry. You no go fit. Oh, I thought you no go fit o. Ah, that is why I say, guy, you no try o. I don already tell you say the kind man wey I get. But notwithstanding, if him go try, give me rank, give me this thing, go dey humble. Guy, you go dey humble. Mom say I go dey humble. Forget that me. Small dey always dey humble. But him talk say him be small and small but mighty. Small but mighty. I dey always dey humble. I dey always dey humble. Forget. Guy, but one thing wey I dey like be say, if we finish everything, do everything, even though you no tell me say you go fit give me rank, wetin I go cherish, the joy wey me I go get, na to carry the whole thing, the CD, go along with Mama, abeg, wetin like the CD? Eh, when we finish everything, we go carry the CD. Me, I go carry the CD, go with the CD. Because why you wan carry? Why you wan go with the CD? Na my joy be that. No wan know other part. No, mama, I need know. You gats tell my viewers wey dey watch you. Why I need to carry the CD be say na him be my joy. Because the last video I been post, people just dey complain about the CD. Where wetin you wan use the CD do? Okay, fine. As my name implies, great. Therefore, I only carry the CD. If you see my skin, you go see say my skin fresh. Okay. Na him I dey carry rub like cream. Our body look fresh. Finish. No be any other thing. Yes, we dey add am for cream, make our skin dey fresh so that any guy wey see us, dem go like us. We go dey beautiful. Wow. Bro, how far, you don hear wetin mama talk? Mama talk say after the knacking aspect, say im go collect the matter wey una use knack. You don accept? Yes na, the matter accept. My viewers out there, una don hear. I no dey force this guy for anything. Na him talk say him don accept. I'm not forcing anyone. Una no come dey drag me. I no dey force anyone for this one. Bro, how far, abeg tell my video. Are you ready? Me, I'm ready in this kind thing. I get PhD for this kind thing. Forget. Me, I get PhD for this kind thing. Your mind dey? My mind dey. Mama, so wetin you dey talk? Guy, the way I dey see this my guy, I no think say him go fit give me wetin I want. I say I go fit do am. You no see me. See muscle, you dey carry this thing play. I be John Cena for bed. I be John Cena. Mama, accept me. Mama, but talk say don already accept me now. I don already read this one. This one, my leg go pain me because as I dey see, e go reach from the head to the tummy. E no dey tall. I know why I say I need tall man. Mama, but when you reach bed, na that time you go see me. Mama, but you don really accept me, but why you dey do like this, mama? Do anything, no see me. That look me, look me, look me. Mama. Mama, look me now. Mama now, mama now. Mama, mama, abeg now. If you just try this guy, abeg. Guy, abeg. Me, as you tell me say, make if I see the person, see, the first thing wey I go see in a man, wey I go know say. But mama, you be don accept am now. Confirm be say, but as I don see am so, I don read am say when we go, e go stop for my belle. How my leg go dey pain me? How I go dey stress my leg? That is why I say I need tall man. Eze, you never try. I no go fit. Wetin I no go fit, make I talk. No be. But this, mama, forget. Mama, that me I fit do things so. That me I fit do things for this life. Mama, that me I fit do things. Stand up, abeg, abeg, and say I no go fit, I no go fit. Eze, you no try now for me. No say I don spend 100,000 for you so that you go search for better man for me wey I like, wey go make me feel like a full woman. But you no try. See wetin you go do bring for me. Abeg, I no go want this one wey you bring for me, abeg. So mama, wetin you dey try talk now? Like this one no be go go for you. Na better money wey I dey give you. I need better thing. This one no go good. This one no go give me wetin I want. As I don already tell you the characteristic wey I want. Bro, shey you don hear wetin mama talk? So mama, so how e go be like this? This one no be go go again for you. This one go. I no like this one. I want the one wey I know say if I finish, even me sef, I go know say my money no be waste. My money no be waste. Okay, mama, so as e be like this, ma look for another person for you. Abeg, look for better person. I don already tell you the qualities. I no want quantity. How far, bro? So you don hear wetin mama talk now? Understand? So how e go be like this? Ma bring another person for you. No, just bring another person for me. Ma bring another person for you. Yes. Alright, guys, omo, like this one, like e don choke, like e don pass my hand, guys. Don't forget to drop your comment on the comment section. What do you think about this video? Thank you, one love.